Komandan, ambo, Mak. Pemuda maimbau pemuda. Jadi. Cubokan pemuda nan taimbau sigaik sabalun sinan. Jadi. Mambuek sampan tagak sabatang di bawah naungan niniak mamak alim ulama cadiak pandai sarato urang nan hadir pado malam kini ko. Yo, Mak. Baliak di dalam maupun di lua. Adonyo akan bisiak lah ka dalam, tolak lah ka dalam. Jikok diundang di jajak, bulan itu dulu tadi katonyo. Baru pulang ambo satu kato alun manjawab, kaduo rundiang alun bakumandankan, isyarat pintak janji bakalai. Baik isyarat pintak janji bakalai, mah dek ambo ko 20 surang baduo. Manih indak nyuruak, paik indak bari, dapek surang doleh, dapek duo doleh. Dapek samo lawan kamupakat. Baru pulang ambo nan panang jauah, mungkin panang ampia. Maka titiang panang pemuda. Tantang kato kau jawab, kaduo rundiang kaduo pulang. Ambo sarahkan ka Mancik Tuan Mudo. Apo nan pemuda ambo lah samo dalam. Alah sampai, Mak. Iyo. Ati diambiak ka panyimak, diambiak talingo ka pandanga, tadanga dek ambo sabanta nangko mamak maimbau ambo. Iyo. Sungguahpun ambo surang nan baimbau, sipaik bana kami nan duduak di sabalah ben, di sabalah kamari. Duduak samo randah, tagak samo tinggi, di bawah naungan niniak mamak, alim ulama cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, pamuka masarakat. Bapak RW, Bapak RT, basarato undangan kito yang hadir pado malam kini, baiak di rumah maupun di alaman. Iyo. A bana buah rundiangan nan mamak sampaikan, indak ka diulang ditikam jajak, Mak, kok ka diulang itu juo nan ka babaco. Tantangan ateh lai bana, tantu kato mamak bajawab capek, rundiangan bakumbalikan lakeh. Iyo. Ruponyo di ambo, Mak, di ado pulo surang baduonyo. Dek mangauik indak sakali kameh, mamancuang indak sakali putuih. Handak ambo cari pulo bulek nan sagolek, picak nan salayang. Pabilo lah bulek aia dek pambuluah, lah bulek kato dek mufakaik. Di sinan kandak mamak ka bagiah, pintak ka dipalakuan. Cobaan mamak ambo. Sampai. Sakiro lah. Sapanjang kato pemuda tadi, itulah kato nan sabananyo di dalam bandi. Adaik batampuak, pusako batangkai, undang-undang batali. Yo, Mak. Mangabek undang jo sakato, mangabek kato iyo jo mufakaik. Baru ko pemuda ado niaik di ati, mah manimang rundiang ka nan rami, Bana. mancari kato nan saicek, rundiang nan sabuah. Alah dapek kato dipakek, sinan rundiang ka dipulang. Yo. Kalau itu, dek ambo pemuda indak lo mancari tanjuang baliak padang licin. Dek lain ditipo nan elok, buah lakek nan bana, dek sanang. Sampai, Mak. Iyo. Mandanga kato mamak sabanta ko, iyolah sanang rasonyo ati, sajuak raso kiro-kiro mamak di bana urang balauik laweh bapadang leba. Bagiah kandak ambo tantang mancari kato baiyo, manunggu mamak ambo sabanta. Iyo. Mamak ambo baliak parundiangan, Mak. Iyo. Tadi kato bajanji, kini kato manapati, tadi ambo bajanji jo undiangan, kini babaliak pulo jo undiangan. Alah talalai wakatu dek abang, tarintang kumbang dek bungo, dek karano mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Alah ambo ingongan suok jo kida, lauik nan jo darek, ilia nan jo mudiak. Alah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Baruponyo tantang nantun, Mak. Lah tantak galah ka napa, tatikam pisau ka mariah, tinggi sialang tabang, manyambah buiah ka muaro. Lah maulang kato dari surang ka nan surang, sulik parundiangan ka ambo juo, Mak. Ka bana, Mak, ambo? Sampai. Sakiro lah, Mak. Baruponyo pemuda tadi kato manjanji, kini kato manapati. Dek tinggi batang lambek ka rareh, dek panjang jalan lambek ka sampai. Sapanjang-panjang batang aia, tembok baliku turun bukik, tarayuak-rayuak bisa rasak. Serak baserai nan data, akhia juo sampai ka muaro. Yo. Tadi kato manjanji, kini kato manapati, mata tumpah ka makek. Bana, Mak. Bana ka mantang boda ambo. Ayo. Yo. Bana sanang. Sampai, Mak. Iyo. Mandanga kato mamak sabanta ko, iyolah sanang rasonyo ati, sajuak raso kiro-kiro, tantang ambo mamulangkan parundiangan. Kito kaji awalnyo, Mak, supayo tibo kito di akhianyo. Kok tempo di awal kato mamak maimbau ambo, sungguahpun ambo nan baimbau, sipaik bana kami nan di saparabiah di sabalah kamari. Bacando bakarek-karek tabu di katidiang. Sakarek kami nan duduak di sabalah kamari, di bawah naungan niniak mamak, alim ulama cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, pamuka masarakat. Bapak RW, Bapak RT, basarato undangan yang hadir pado malam kini. Apo bana isi buah rundiangan nan mamak sampaikan? Kalau ndak salah, tadi ambo mandanga, dek karano ari lah laruik barambang malam, mato lah baubah jo takantuak. Nan ndak badayuang-dayuang bak salindik, bakayuah-kayuah nan bak tungkek, baban barek supayo ringan, nan ringan samo kito dindiang. Dek karano arak jo payah alah lapeh, paloh di dado alah kariang, rokok sabatang alah anguih. Baa ruponyo kini ko daripado silang sapangka karakok nan bajunjuang. Ado nan takana di ati, takilan-kilan di pikiran, nan ndak ka manyabuik kato nan bana, nan ndak ka manampuah labuah nan luruih, alah ka buliah bana disampaikan. Kan itu bana, Abuah Undiang. Iya. Baa rupo dek mamak ambo mangawek indak sakali kameh, mancuang indak sakali putuih. Balayangkan pandangan jauah, batukiakkan pandangan dakek, tatukiak pulo pandangan mamak kabake ambo, tantang mancari kato baiyo. Baa ruponyo dek ambo mak istirahat pulo nan ambo pintak, nan ndak mancari pulo bulek nan sagolek picak nan salayang. Baa ruponyo dek ambo lah dapek pulo bulek nan sagolek picak nan salayang, kok bulek lah buliah digolongan, kok picak lah bisa pulo untuak dilayangkan. Tantang mamulangkan parundiangan, basuo bana baundang-undang urang tuo kito, Mak. Jikok bakapa banakodo, bajalan banan tuo, eloklah parundiangan silang sapangka mamak nan mamulangkan. Baa sapamulang mamak, batua kami lah samo pakai, lah samo-samo dalam pulo kami, Mak. Sampai. Sakirolah, Mak. Baa rupo mulai bapiliah namo putiah, basandang namo sariang, tantang muliang parundiangan sapangkalan. Iyo, Mak. Kato ambo kan iyo. Bana. Kato pemudo kan kini bitu. Di ambo pemudo ado sitiang nilai untuang nilai agak-agak pasu. Ah, sitiang ambo pemudo. Ibarat kito balayia, hari elok angin tanang, galombang taduah, lah patuik lo duduak ko ka balayia. Malang dapek diayuah, mujua dapek ditulak, mah malang di ambo. Panantuang bunyi patih tongga, melek malantang di kayun punco baluang tiang, patah paruik putih, tulah di balai jauah. Kok ilang ka dicari, kok anyuik lai ka disonsong, insya Allah, bacubo. Sampai, Mak. Ya. Baa rupo di mamak tantang mamulangan parundiangan. Ado setia manjalani untuang ka bana nan ka manyudahi. Baa ruponyo di mamak ambo, tantang mamulangkan parundiangan, sentiang kok lai ka ditilai, lamah kok lai ka ditawa, kurang kok lai ka ditukuak. Baa ruponyo dek kami, Mak, setia mamak, setia kami juo, bapacik umanaik di nan ilang, bapagang pitaruah di nan tuo, Mak. Kudo banamo bakala lihia, tibo di kandang batali duo, paga lah jajuang di pambatang. Mamak indak bapalapeh, bapadia, batolong jo bicaro, batolong pungguang balakang, Mak. Sakian, Mak. Sampai pemudo. Mandanga kato pemudo tadi, lah sanang ati sajuak tu. Baa rupo pemudo, kalau lai sampai nilai lamah, kalau pemudo. Insya Allah, pemudo bacubo ulang. Jadi, Mak, mintak pulang, Mak.